Iya ada, iya nak sampun petundung cara cicing Brahma. Yadiastun mémé nglarang swadarmaning pangewa, yén mula ya demen ngaénang mémé jengah, ya demen ngaénang mémé nyakit ati, pang sing percuma mémé dadi ratu ning di jagat Dirah, yén sing ida mémé lakar wales sakit ati. Inggih wantah sayuwakti. Yén percuma I Ratu dados nglarang aji pangewa, dados Ratu Liak niki ring jagat Dirah, sané madué kawisésan sané utama, tek édangan pangewa Ratu. Oh, Erlangga pangarika. Héh, Prabu Erlangga, cai. Iya, to pedak janu wong-wong Kediri raja pesaba. Hah? Kecokan onyang. Kénén cia ditu ring Kediri raja. Menawa tepuingan nika tapuan nuruh siapa jayat iki baru ratu. Bang cai nawang, nyén kadén cai waké. Pisanan san. Eh? Singgih titiang. Yén cara benang, ané putih suba macelebang ka tinta ané selem, cunah sing nyidang mawali ka putih. Inggih wantah sayuwakti. Yén suba ulian iya satmaken numun macan pules, mémé sing suka sekonden mémé lakar nyidang balesan sakit ati. Jani kéné. Inggih. Singgih titiang. Halo. Singgih titiang Ratu. Mapan Nyai yén aliang mémé suba nasak liu kawisésan pangliakan Nyai ini. Tidak sangkal suba bisa Nyai. Singgih titiang. Nyai bakti lawan mémé apa tusing? Singgih titiang Ratu. Dah kapan titiang purun piwal ring titah Palungguh Ratu. Tanda nénten percuma titiang dados sisian utama Palungguh Ratu. Iya, tegar gitu, memang harus satu.